Dutangure dushimire Imana mushobora byose idushikanye kuri uyu munsi twigina intsinzi y'abagumyabanga, intsinzi y'Abarundi bose, intsinzi ya demokarasi. Tubashimire abagumyabanga mwitavye ibi birori mu makomine yose agize igihugu cacu, na cane cane muri komine ya Musigati yabaye iya mbere mu matora aheruka mu kuronka amajwi hafi 100%. Umwaka uheze twagiye mu matora, dushiraho inzego kuva ku rwego rukuru rw'igihugu, ariko rwego rw'umukuru w'igihugu, gushika ku mutumba. Mugabo kandi umwaka uheze, bagumye abanga mwese murabizi, niho twabura sogokuru wacu nyene cubahiro Petero Nkurunziza. Twagomba mbere cyo tubasaba muhaguruke tumare umunota umwe tumusabire. Tubashimire bagumyabanga ingene mwaterereye amatora, mwongera murayitaba. Umwimbu wavuyemwo ni iyi ntsinzi turiko turigana uyu munsi mu gihugu cose ku rwego rw'amakomine. Si intsinzi y'abagumyabanga gusa, ni intsinzi y'Abarundi bose, kuko umugambi wacu CNDD-FDD urondera ineza ya bose. Eka mbere n'abana bitangiye kugira ngo igihugu kimere uko kimeze, bakemera bagasesa amaraso yabo bayatanze kugira Abarundi bose bamererwe neza. Ukwezi kurarangiye munyizigiye ngo ndabaje imbere umugambi CNDD-FDD, kurangiye kandi tumaze kugendera intara zose, tuganira n'indongozi mu mugambwe mu ntara zose zigize igihugu cacu. Turashimira Imana, nkashima n'ingene mwanyakiye, ngashima ko umugambi CNDD-FDD uhagaze neza mu gihugu cose c'u Burundi. Ndashima imigenderanire dufitaniye n'iyindi migambwe, yaba iyo mu Burundi, eka n'imigambwe ducuditse mu bihugu bimwe bimwe bisanzwe ari bigenzi. Ingendo shasha y'abanyepolitike yo gusangira ikiyago, yo kuja inama n'ingingo ku bibazo biranga abenegihugu n'igihugu cacu c'u Burundi, turabikenguruka. Turakenguruka kandi ko abagumyabanga n'Abarundi muri rusangi bagize urunani ku kivi mu gushigikira leta mvyeyi, leta nkozi, mw'irangurwa ry'imigambi myiza yashizwe imbere, imigambi yatsinze, imigambi ya CNDD-FDD. Turashima kandi ko ukuri ku vyabaye mu gihugu kuriko kuraja ahabona. Ni iyindi ntsinzi, kuko ibuye iserutse ritica isuka. Igihugu cacu caraciye mu ngorane zitari nke, mugabo turiko turamenya ukuri kandi bizodufasha mu kwiyubaka. Mu mutekano, turashima ko intara zose zitekanye, ziri mu mahoro n'umutekano. Dushime Abarundi mu nyabune yabo ingene bahagararira amahoro n'umutekano. Turakengurukiye intara ya Bubanza kuko muri ntagoheka, muri ntavogerwa. Imipaka imeze neza yacu, eka n'atameze neza nta ngorane biteye kuko duhagaze neza. Sogokuru yavuze ati: Mwubake igihugu mugavye. Yabivuze yadusezera mu mwaka uheze hariya mu ntara ya Gitega, mu gisabisho cyo kurangiza ukwezi kwa gatanu. Yavuze ati: "Mwubake igihugu mugavye, mwubake igihugu mugavye, abasi baracariho." Bagumya banga bakenyarugamba mbonera kure, uwutamana na mukeba ntakubita urugohe. Nico gituma tubasaba kwama murikanuye, kuko nimba mubona igihugu itekanye, igihugu cyo kiriteza imbere, abenegihugu basuku basa, hari abo bishavutse. Basogokuru bavuze bati: "Uburundi bugona buri maso." Murahumiriza rimwe mukanura, ntihagire uduca mu ryahumye. Mw'iterambere ibitari biko biriko birakogwa, nyene icubahiro umukuru w'igihugu yavuze yuko akeneye Abarundi bafungura, Abarundi bafise amafaranga. Aka kamo rero turashima yuko muriko muragakurikiza. Yabahamagariye gukunda ibikorwa, kongereza imirimo kugira muronke ibyo gufungura, umusesekara nawo ubafashe mu kwikenura. Turashima, tugashima mbere no muri komine ya Musigati ku migambi itari mike iriko irarangurwa, tugashimira na bamwe bihaye umugambi kugira baze barabafata mu mugongo. Tuzoronka umwanya wo kugaruka kugira ngo tuganire n'abikomine ingene ivyo bikorwa vyokomezwa n'ingene bubandanya mushigikirwa. Ivyiyumviro bishasha bitanga akazi, bihindura uko igihugu kimeze, bigateza imbere ingo n'imiryango n'igihugu, tuzobana tubishigikira. Tugashimira mbere urwaruka ruri ku kivi rurondera ubuhinga bushasha bw'ingene bene igihugu bo kwiteza imbere. Duhamagariye rero amasosiyete n'amashirahamwe leta ifisemo imitahe gukora yunguka kugira ngo itange akazi, yongere ibyare izindi sosiyete kugira abana b'u Burundi baronke akazi. Mu bidukikije, murabona aha turi ni mu misozi ihanamye. Tubahamagarira gutera ibiti byinshi, kuko nk'uko biboneka umutekano muke ntuzoterwa n'abo bitwaje ibigwanisho ashobora kuvuza kurasa, uzoterwa n'uko tubuze imvura, n'uko iyo mvura ibuze tuzoca tugira inzara, kandi inzara nayo ntitushobora kuyirasa. Nico kizotera, nico kizohungabanya umutekano mwene igihugu. Dutere ibiti vyinshi rero, tubungabunge amasoko y'amazi, kuko amazi n'ubuzima. Dushe imikobeko, dukingira isi. Igihe twabagendera ngaha muri iyi komine, mwaradusabye yuko twomenyesha nko muri komine Gihanga, bamwe bamwe bari ngaha, ko hariya muhasangiye, kuko uburyohe ariyo mwaburungitse. Nivyo bambwiye abanyamusigari, ati: "Muzotubwirire abo hariya mu Kiyaya bahita ku Mushasha, abo ku Mushasha ko ajya amatongo tuyasangiye, bayafate neza, bimbure vyinshi, tugure ku giciro gito, kuko tuhasangiye, twabaronka uburyohe bwacu." Ibwirwa benshi bikumva bene ryo. Abanyagihanga bavyumvise. Mubungabunge rero umwimbu w'uburimyi n'ubworozi, ibyo mufungura, ibisigaye muzovyikenuze. Twigina intsinzi uyu munsi. Kwigina intsinzi ni ukwiginana, kwirimbura ku ntambwe yo gushigikiza ibikorwa bivuga kandi birama. Intsinzi tuyishigikiza ibikorwa bivuga kandi birama. Mugabo ikomine yanyu ya Musigati ni ikomine abantu benshi bazi. Naje ndayizi ikomine, nayirasiwemwo amasasi abiri, ubwo mu nda n'ubwo mu mugongo, hajya ku Muyebe. Ni intambara twagwanye iminsi hafi 3 mu kwindwi 96, muga twaratsinze iyo ntambara, twarayitsinze uwo munsi. Twafashe inkoho zirenga 60 z'abasoda ba leta, dufata n'inkoho niniya B10. Kwanza nije nayifashe. Turashimira abanyamusigati kuko uwo munsi nabo nyene bari bakerebutse gose. Umuntu yarabakanga ngo ndagutera grenade, ngo yitere ce tugufata. Bari bapanze gose abantu ngaha. Turashima kabisa, nico gituma mvuze 100%. Mwebwe umugambwe ntimwigishwa n'uwiwanyu, turaza kubishikako mu nyuma. Twigine intsinzi twiraba inyifato, ingiro n'ingendo yotuma tuguma dutsinda imyaka yose. Tuze turaraba niki cotuma tuguma muri iyi ntsinzi. Haba hariho tutagenda neza, tukirimbura kugira tuzogume muri iyi ntsinzi. Kurabira hamwe imigambi twashize imbere kwiriko iraranguka. Yatubwiye umunyamabanga w'umugambwe CNDD mu ntara ati twege tubereka iyo tuvuye ingene vyari bimeze, tuti none mugomba musubire hariya. Vyiza cyane. Muga n'imigambi yose twavuze irangurwa, tuje turabakija mu ngiro kugira bene igihugu babeho neza. Duhimbaza intsinzi dusaba indongozi kwisuzuma ko ziriko zikorera bene gihugu koko. Kuko turashobora gusanga twatsinze mugabo indongozi zikora ivyazo, ziriko zirakora ibintu biteza imbere abene gihugu. Dusabika umusesekara mugabo tudasesagura. Twibuke rero iyo twavuye, twigine intsinzi twibuke iyo twavuye. Mwibuke amabomu yahora ava ngaha aduga haja mu kibira, mwibuke ba bantu bapfira ngaha muri buntara no mu gihugu cose bariko baragwana kugira ngo iteka umurundi wese aronke iteka ryiwe. Twarasavye abarundi benshi indongozi kuza ziraza kugendera komine ya Musigati kugira mubigishe ingene bitwara mu matora, mubabwire ingene bopanga akarere. Twarabisavye kuva 93 gushika ubu 90%. Twasanze n'abaserukiye indi migambwe ngaha n'abagumyabanga n'abakonsili honorere. Umuntu agize umugambi akagomba umuserukira, umugumyabanga acavuga ati nje ndaguserukira, muga gutora sindimwo, muga ndaguserukira. Ni iteka rikomeye ngaha kuri komine ya Musigati. 93 rero baje umukuru w'igihugu, abari kuri kaminuza murabizi, turagira imyiyerekano yo gusaba ikiziga c'umukuru w'igihugu, duca mu mabrende bagomba kuturasa, tuti mwamwishe duhe tumwambare iteka. Bamuhamburura hamwe bamutwara ahandi, turabandanya tuti muduhe mwamwishe tumwambane iteka, bamuhamburura bamutwara ahandi, gushika aho muzana ku bitaro by'abasirikare bamugize ubunywenywe ari ipande pande. Mugabo tugashimira abana b'u Burundi bavuze bati birahera uyu munsi, birahera. Baca baza ngaha Musigati, rasamburema Musigati, bose baca ati tugira rasamburema hehe Imusigati. Baravumbereza bavuga bati birahera, baritanga barasesa amaraso. Mugabiri iteka turimwo n'abana b'u Burundi bitanze, ntihagire ugenda avuga ngo ni jewe, baritanze kandi bapfuye nk'abagabo. Uwarose umwanya wo kuganira n'uwari karagwana amasaha makeya imbere y'uko apfa, nta n'umwe yagiye atutse urugamba, bagiye bahezage bavuze bati mubandanye urugamba muzotsinda. Nizi ntsinzi rero tuko twigina intsinzi yo mu matora, twigine n'intsinzi y'aba bantu bitanze kuko nabo baratsinze. Twe mu ntsinzi. Dushira imigambi twiyemeje imbere, turaba yuko akarangamutima kubahirizwa, tugenderera rya basogokuru yo gukunda no gukorera igihugu. Dukunde twongere dukorere igihugu catwibarutse, tuzirikane intumbero n'indero twarazwe na sogokuru wacu. Kintu abantu abakoroni batugize, batwangishije, ni ba sogokuru. Naha muri mwese mwaje mu ikoraniro, uwo babaza uwiterana na sekuru wiwe usanga ari bake. Baratwankishije ba sogokuru, batwankishije abavyeyi, bavuga ngo ni mizimu kandi abiwabo ari abatagatifu. Patiri arambabarira, mugabo sinaga sogokuru wacu yaraturaze ibitari bike, tubigira umutahe. Dushikire leta irongowe na nyecubahiro General Major Ndayishimiye. Leta mvyeyi, leta nkozi ikomoka ku mugambo CNDD-FDD. Turi musigati rero ku muzi, aha ni ku muzi, kw'isoko. Biraryoshe kubona urugamba rwatanguriye ngaha, kandi mugaca muvuga muti twebwe umugambwe ni gwacu, mugaca mwironkera 99.8%. Nivyo bice bibiri, nivyo ubusa n'ibice bibiri vyabuze, ngira ngo n'abantu batereye abishwa ntibabaha amahera. Kera batubwiye ko uteruye umwishwa ntumugabire, ngo utetemera ufashe ikintu ushaka kugenda gutora agahusha inkona, ugasanga yatoye impande. Ikibazo ko ari ivyo, mugabo dushime. Ni komine rero y'amateka menshi y'urugamba rwo guhabuza demokrasi, rwo gusasagaza amahoro mu Burundi. Ivyo mwavuze ko nyinshi umukuru w'igihugu yabemereye, tuza kubiraba. Twabe tubaza ko hashika ibarabara aho hantu batuye ko rishikayo, tuza kuharaba kugira dutange raporo. Ico tugenda kuharaba, ariko abivuze ni ababwiye twebwe. Nyamwanga w'umugambi ne parcelle warayirondeye, warayirondeye. Nuca tubaza amabuye ariho imana. Amabuye ariho. Ntabwo ibikorwa rusange none. Baratanguye. Umusenyi none hafi kuri rwa ruzi wanuze. Nyarutovu. Ca muba muregeranya, muzoce mutelefona muti ibikoresho twabikwije, nimuce mushinge. Ibintu bivuzwe babiremwe. Niteka dusabe rero abagumyabanga, eka mbere n'Abarundi bose, kutarekura iciza bafashe. Banyamusigati, mwafashe ikibanza cyanyu kigumye, abandi bazoze babasangayo muga mwagumyeyo. Sinzi ko vyumvikana. Iki kibanza mufise mukigumane, kiratera iteka abagikoze. Mu Burundi hose barazi yuko komine ya Musigati, baguma babaza ngo none ngo wavuze umutumba canke ikomine? Ni komine yose. Ega ntibarabitahura n'Abarundi benshi baza ngo ni umutumba, muga mwumvise nka zone Kivyuka mu mitumba itanu yose ifite 100%. Nikuza rero murategura gutangaza iyi komine mu gihugu cose, bayimenye, n'imitumba imenye ko ari imitumba ifite 100%. Hari n'imitumba ifite 100% yo mu ntara ya Muyinga. Twame tuzirikana ko igihugu cavuye kuri, cavuye kuri iki gihugu. Hari intwari zitanze, intwari zame zubahwa. Ntihagire umuntu avuga bibi ku ntwari zacu, zaritanze, zubahwe. Tugume mw'isezerano twagiranye n'Imana. Barabitwibukije ku wa kane. Tugume mw'isezerano n'ijya iwanyu muze gumemwo ibyo mwasezeranye na muhira. Hari isezerano twasezeranye n'Imana, n'ayandi masezerano mugiraniye muhira. Mu ngo iwanyu murafise amasezerano, nayo nyene muyubahirize. Tube abizigirwa n'iyindi migambwe n'abandi Barundi bataza muri CNDD-FDD batwizigire, tube abizigirwa, abagwaneza ba gikundiro, tube icitegererezo kugira bose baze. Abagumya banga dukore neza, tube icitegererezo, bose bace bizira. Twiyemeje rero gushigikira bene gihugu mu nzira y'iterambere bahisemwo. Iterambere dushigikire leta mvyeyi, leta nkutsi, tubibandaye. Dukomeze ibikorwa rusange vyaduteye iteka mu Burundi no mu makungu. Ibikorwa rusange vyadutumye twubaka amashure mu gihugu cose, nta mwana n'umwe ageze gutangura ishure abura aho yiga. Iri ni iteka, muga kubera ari ivy'iwacu ntitubona ko ari vyiza. Ibikorwa rusange vyatumye twubaka amavuriro hose mu gihugu, nta mwana akeneye urucanco arubura. Ibikorwa rusange rero dusubire tubihe iteka ryavyo, duhagurukire rimwe iminsi ya gatandatu y'ibikorwa uko bipanzwe n'abajeje intwaro, tuvyitabire. Abagumyabanga tubandanye twitera iteka, dukurikirane indero y'urwaruka. Ejo dukeneye ejo igihugu ciza. Basokuru bavuze bati tugwanire iteka ry'Uburundi n'abuzukuruza. Iryo teka rizoshoboka ejo dufise urwaruka, dufise imbonerakure zipanze, ejo zizofata ibintu mu minwe. Aha turiko turasaza. Twiteho amagara yacu. Murazi yuko hariho ikiza cadutse muri iyi minsi ca corona, dukwirikize impanuro duhabwa n'ababijejwe. Dushimire Imana yuko naho kimaze umwaka gica inganda kw'isi, Uburundi nta bantu batanu turabura kubera ico kintu, kubera ico kiza. Ni iteka rero tubandanye dukurikiza impanuro, tubandanye dukurikiza impanuro. N'uwufashwe nta ngorane, mu minsi itanu abakize. Muze muripimisha murabe, ntimurindire ko mujegera. Twiyemeje kandi kubahimiriza abagumyabanga kugira dukingire isi, dukingire ibidukikije, twongere dukingire isi ndimwa. Turashima yuko muri komine mwatubwiye yuko muriko mugerageza gutera amapipiniyeri y'ibiti kavukire, sinzi navyita ibiti kama bijya vy'ikibira, kuko imikatusi ntituzi igituma bayizanye mu Burundi. Bariko batubwira yuko ituma amazi akama, mugabo umuntu yayizanye ashobora kuvuga ati barya abantu tuzobakamiza amazi yabo. Mugabo muri komine Musigati mwarambwiye yuko muriko mugerageza kugwiza amapepiniyeri y'ibiti vy'ikibira, ni vyiza cane. Dusozere rero mu gusozera twigine intsinzi turi kumwe muga ku kivi, ntihagire uworera amaboko, dukure amaboko mu mpuzu, tugwize. 2, 3, 4, 5 ivyo twahora dukora. Twubake igihugu c'iteka ciyubashe kandi gitekanye. Dukomeze umugambwe wacu, dutegure ejo heza. Twubake umugambwe wacu, dutegure ejo heza, dutere indi ntambwe. Iterambere ry'igihugu cacu rigenda buke buke kuko rifise umushinge mu bene gihugu bose. Tugenda buke buke muga ntidusigana. Iterambere rigenda buke buke kuko rifise imizi, rifise umushinge mu bene gihugu bose. Kuko hari ibihugu biteye imbere muga gatera imbere abantu bakeyi, bagaca bashibuka abandi birabasha. Twege rero umushinge ku mene gihugu wese, dutsimbataze rero ukubaho neza ku bene gihugu bose, umurundi ahari hose yubahwe. Kandi byaratanguye. Dukomeze urunani, tugire imigenderanire myiza hagati yacu, ntidusamburane, twuzuzanye. Tureke gusamburana, twuzuzanye. Ico yadafise tumwuzuze, ico adashoboye tukimushoboze abagishoboye, hanyuma twubake Uburundi bwiza. Tubandanye rero na ryaragi sogokuru yavuga ati dusenge dukora, dukore dusenga. Bagumya banga bakeya rugamba, mbonera kure, bahumure biswi vy'inkona, twaje imusigati kugira tubashimire ngene mwitwaye neza. Ntihagire ico muzokwigungana, muzotubwire igishoboka dufashanye. Nkuko nabivuze, abakozi tuzokorana, abanebwe sindabavuga, reka mvuge abakozi. Nagomba rero ndabashimire, tubakengurukire ko mwaje muri benshi. Ejo aho bukera je kubikorwa, duhindure uko tubayeho, twiteze imbere mu ngo, duteze imbere igihugu catwibarutse. Murakoze. Tugese CNDD-FDD.